igonchorire na aba West Mugirango kura naende West Mugirango ntuli gochora ntuli gochaya oyo gwakirite oyo tagwakirite noyo lakini ya sense ya Kenya twarorire abantu bakoba profile bagote bungo tarenge na into eluga toigwete ngano serikali na share serikali njana ko ba share and I just want to plead with my deputy president serikali ya Kenya telie ya shareholding kiro muntu nabwato bosubole bwe katiba wakikura bunatagite onye tingo akireti nayo murayona tubwatie choice goikondae na nje timbwatie choice goikanye ngoigwere so ancha to include kiro muntu ase serikali na kubwa mono bono bunatwa teneneranire igonkobolio mo president yone akore bunantu twakora abachumba tuchorere ajubili tutamubwatsetie twachire twamotebiri gokoreto muswado omuyabungo gokonyense gokubwatsitole nere tigakorebo no nabantu bandi bali yaroche nga mbalenge yamo bamwakirete tali yacha tunakoiranirania chinga kichiro especially ekeroli ligoli lyokomenya lyabeire bunalire angabono igotokuna kugamba kuruma mpaka morogoba because there is nobody with a monopoly of knowledge or ideas yeah muntu ndi nabara gotebi kendo kagetenga ne bali mare ani ne rogo konya ga kiti gatuanje totegererane tiganya saba sisi